I czego tu jeszcze nie rozumiesz, Poliniaku? I czego tu jeszcze nie rozumiesz? Wchodzisz do dołu śmierci, do dołu z wapnem, klaszczesz, klaszczesz swoimi odnurzami. Niedawno zrzuciłeś szaty liturgiczne bandyty i gangstera Dawida XIX, teraz dałeś się wykleszczyć profilówkami w banderowskich lub w ukraińskich barwach i giniesz giniesz, umierasz duchowo, intelektualnie i moralnie, Poliniaku. I kąsasz nas, obrazasz, obrazasz nas po sądach, po, po sanhedrynach sanhedrynach nas ciągasz, tylko dlatego, że nasza wolność przypomina Ci o Twoim zniewoleniu i o Twoim upodleniu i o Twoim braku podmiotowości. Mamy dla Was informacje, Poliniaki, druidy. Świat się zmienia i idzie do przodu. My z racji takiej, że nie utraciliśmy swojej stałości i nie utracimy jej ani za gangstera Dawida XIX i za czasów Bander Amoku 22, który niedługo się zmieni w jakąś inną hagadę. My nie straciliśmy nie stracimy naszej stałości. Mamy swoją godność, mamy honor i rozum i wiarę, świętą jedyną katolicką, ale najważniejsze, najważniejsze że my wiemy o co chodzi. I to my będziemy budowali wolną Polskę. To my bo jesteśmy silni. Jesteśmy normalni. Nazywacie nas mniejszością, ale przecież nie w liczbie, a w jakości istota rzeczy. Małe, polińskie, smutne druidy. Mówimy o Was bez pogardy. Mówimy o Was ze smutkiem. Mówimy o Was z goryczą. Patrzymy na Was. A jak idziecie na zatracenie. Radośni, pogodni, pogodzeni, z zrównoważonym rozwoju. Nie zostanie na was nawet po Was ślad węglowy żaden. Widocznie tak lubicie, takie wasze przeznaczenie, ale nie mieszajcie nas do tego i zostawcie nas w spokoju. My wiemy, co mamy robić i jak bronić siebie, naszych dzieci, jak bronić pamięci o naszych dziadach, ojcach, jak pamiętać o naszej historii, kulturze, religii, tradycji. Zostawcie nas w spokoju. Nic nie, nie, nic, my do was nic nie mamy, zostawcie nas w spokoju. Jeżeli chcecie ginąć, gincie.